Nachuka kufuneka umuntu ulandelana lento manje uyibamba ongathi xa busike isingcobe samasene aza kuwa lamasene engaphilanga le weekend ngifumene i-email yase Take a Lot dinalo ke ngokuxhala lento bana ngaba zingasebenza izinto zingangasebenzi bayisebenza ngakuthek sizayibuyisela xoxiwe kamatyala ngoba ke oh mangwanani masikati like nowadays I'm gonna be fluent in Shona no time. Manje ndivuke ifoni senza lento, laptop yona ayivumi nayo kwa ucharge ndiyazi bitheni all of a sudden I charge and then I charge uyayiplug i-green but ayisebenza ndiyaba kwenzeka ntoni and ngibale ngoba ndifuna upload every day. So xa ingenzeki lento le ingxaki. Ba ke video ndizidobile but andikwazi ngoku-upload. So sase ndiphume phandle manje can khuphe nje le nto lapha kum. Bone mina sengiqale ngosebenzisa nje vacuum apha eromini then after i-vacuum ndiphume into kwenza loo nto izani bona into ezandidinisa ngoba ndiyaya nasejimini namhlanje ndiye ejimini straight funeke ndokhupha ilantika zam ejimini khuphe nje i-frustration zam ejimini namhlanje so ndizaqala ngale nto apha phandle then ndileqe ejimini ke ngoku ehlile laa moya ebuphezulu ngoba ayayivelanga le nto bendiyenza and le nto ndiyithanda ukwenza into ezinzima because uthi wawugqiba uyenza ufumaniseka uba ungakwazi uthatha isigqibo esibhetere kunesibe kufanele unosithatha xa ubunomsindo awusoze uthatha isigqibo esi-right so ufuneka ukhangele into ezakudinisa ngamandla ikuthobe nje laa msindo ukhuphe iya-uploada qha ayibina-thumbnail ayibina-title so emveni koba u-uploadile then usilandike i-title then ufake i-thumbnail yakho after so at least ke le ingxaki solvekile but ndisafuna uya ejimini namhlanje kufuneka ndiye ejimini kwenzela uba noko ndiqiniseke uba yonke into right ndawuthini ezi zigqithana zesikamasipala but akho nto unoyenza phaa nguko ofuneka umaintainile kodwa ngowakhe ayiyabhida into kamasipala bayazitexa bayazithini kodwa ke uyawuthini xa uhlala endaweni uzawuyeka heyi ndiphume ejimini lolo chuku lwepellets limini yolo chuku namhlanje lwepellets kuzawuliwa kuzawuhlatywana kuzawunqutywana kuzawuba nzima ukwenza nje kwa ugalela kuzawuba nzima kodwa ndiza kuzama ngoba ke ndizawude ndithini emveni koko bendisuka ejimini phofu ke phambi koko bendisejimini ndafika ejimini ndazama ujima i-biceps ndazama ke zo-biceps kakuhle ndade ndafikele ekupheleni kwazo ndakhwela i-stationary bike obviously kuba ke ndifuna uvula isifuba kakhulu njengoba ndimane ndisitsho kule veki zayo sizawube sisingele ngqusho ndifumene i-email yase Take a Lot ndinalo ke ngokuxhala lento bana ngaba zingasebenza izinto zingangasebenzi because bendike ndaya kwenye ivenkile apha ndafika lento ndayizama i-receiver ayiconnect ne-microphone so ngoku into endixakileyo uba and eyona nto ndiyifunela yona kukurekhoda xa ndidlala igidi because into endiyibonileyo uba iyakwazi ukuthi ikhala igita kube kukho nenye ingxolo eninzi ekhoyo ufumanise uba ayivakali ngeli hlobo ndibawela compared to uba kusenje kuyaculwa kudlala igita but ingxaki imani ivakali ingavakali so uba noba ne-microphone ekum ibe i-receiver ikule nto irekhodishayo phaa so izawuba right ke ngoku but ke ngoku sizawubona uba sizawuthini bayisebenzi lula musonto sokoliswe yiloo nto yobuyisela uba iyasebenza kwengxaki mayisebenze ndiyisebenzise xoxiwe kamatyala ngoba ke ndizamile ufida but kukho ezi ziphatha ezinye kabuhlungu ubuya zibomba nazi ziphambili zizo zombini nangoku uyafumaniseka uba azifuni into ephambi kwazo xa kuzawugalela but ndizamile ugalela kangangoku apha ngaphaya kodwa ndiyayiqonda xa kuzawufidwa ngepellets hle nje ukhona uxambuliswano hle nje lukhona uchuku kuyaliwa kuyatyhalwana kodwa ke ndizamile ndagqiba kweli takane ke bendiyithene ngerekeni noko kuyabona irekeni ayinanto isokolisayo ayinachuka kufuneka umane ulandelana le nto umane uyibamba ongathi xa busike isingcobe samasene wamane usika lamatabile ngemela then kushiyeke laa nxeba funeka umane ulohoyo ngoku mani uba andihoyi loo nto ndimane ndilibona qha uba ayaza kuwa into baza kuwa ungaphilanga le weekend then aza kuwa la masene ingaphilanga le weekend
akho nto yobulandelelana nale bhona elidakani manje ulibamba utrite lamasende asikiweyo so better reckon noba usika amasende etakani bila qhondo ibithi iqhopho then ke ngoku ezazi zinto bendiye ndinazo ngoku ziphelile because ngifike ndazikhupha zonke eza stress bendinazo phaa uba zonke eza nto bendinazo ndazikhupha so ke ngonoko ndiyakwazi ucinga qha ixhala lami le nto yaseThekwini uba izawuthini ndizayithatha le microphone izawusebenza ndiphinde ndenze le nto inde ngoku yoba bendibuyisela le nto uba isebenzi andiyazi sizawubona uba ngasikhandi mincili uba isebenza ngapheseka sizayibuyisela akho nto sinoyenza.